Tanbai tini or paisa ko pande. Salah hambai media friends no ini oro shopai man khenke oro jung Poncomnogor area Gunukoti district New Life Academy School lo Khoroksa Chwrai bini buma thijak bu phabo haino kumun songchar khlai bwsai akari klangjak bini bumungkha Chwraini bumungkha Kelvin Debbarma tai bini yongburi bai bo tongo bini yongburi bono poririnai ni bai ko sijak khaifano readmission khlaimanya boi paimanya angoi dini khnawai oro sok paimani bini yongburi balai khana bkha khamjak hingkai aboni bagoi chung tongoi manliya chung ma phaika bono chabanani bagoi bono tawai admission rok paidrok bini boi je nangmani nahar laikha tabo chung oroni thangnai o Chwraini bobishot jate kaham hungthung chung kaitorni thani surinai tai o school bo amo haikhaino TBCU ni kaisa branch ang oroni ukobai bo kok salaika borongni SMC ni president chini takhok Ajit bai kok salaika emonki bini thangnai 2 mas ni bini beton maso 600 taka khlai je tongmani abono mas kaisa ni consider khlaika bo SMC committee ni president bai kok salaimani yagulo principal bai kok salaiui 600 taka discount dioi rikha tai je nangmani bini admission fee bini boi ni joto rang rok rilai chungtabi admission ngoi paidrok hingkai Chwraini bagoi chung surimungo tongnai kotor kolok ungthung buma buphakuri phano bini yongburi sung jate bono kaham khlai naikani khlai manthun tai bwskango bini taibo class kotoro kanai bo tini class 1 standard 1 admission readmission ungo result bo belai khano kaham bo tuition kuri tu phano porioi kaham result khlaika tai bwskangni salrok bo kaham result khlai mannai tai bono bwskango amahaino class 3 o kamani jaga jora rogo bono central school rogo ekalobbo rogo de chung ba Nobodoya rogo de chung bongno admission khlaimana chung chaitomni digi tongnai tai oro local je leader tongnai chini TWF ni block president chini oro Sumila chini bukuk Sumila sahormani bisingtino ang tini oro sokpai mankha tai oro haina hai mailung bisini bo chairman chini bukuk Niturani Debbarma bobo tongo tai bini yongburi song khorokni tongo borok sorkarni hoite kono facility manya hne kablaikha phaimani yagulo sorkarni je bata mannani rok aborok manya hingke aborokni bagaibo aroni local jara leader tongnai rok borokni upre daitto tongnai borok abono naikani khlai rinani unkha asukla hamba